Sungai yang barindangan, baitu kandak samalam pun. Ah, tu dalam tu pas. Panjang lagi dari Oi, barabana malupokan di ruang. Di ruang. Iyo, sabanta. Dari Nyo Mantari, papanjang lagu nan iko, tolong sampaikan bana ka gunjainyo. Cuma saketek pasan kabake anak Bintang. Kalau buliah pintak jo pinto, tolong sangkuikkan mamak kito LKS dari Ladang Koto, Mamak Pendi di ujuang pantun. Baitu bana pasan samalam kini. Lanjut, lagu dipapanjang. Dek Mamak Pendi ka lai datang, adalah Dakota ka lai tibo. Oh iyo, sari, sari, Oi, sadang makan tungguan di bola di mayo. Iyo, saketek lai pasan nampaknyo malam kini. Iyo, kalau sanang ati mamak, tolonglah manyumbang untuak cucu agak saketek. Pasan dari Nyo Mantari. Oi, nan malaki urang salasai, sado iko dulu kito. Payah batenggang jo banang salai, sadang pagi nun, pai putuih pulo, oi tuan lai. Sadang pagi, pai putuih pulo, karam den dinyo lah, oi tuan lai. Nah, tu, tu. Yolah, panjang pulo lagu niko.